kwento at istorya gulot na rin scarf collection ni Meto nga kabalen. Pakibalong sa report ng Trisha Mostoles. Mia iluwang kule at disenyo. Yan ding scarf na koleksyon at signature na ning budning environmentalist ay isa sinyumol ning Mabalacat City. 1976, pero earlier pa kanito, magbandana na ako. Uling yung matunguso, uling alapang aircon, sasakay-sasakin, makabako kasi buwak, makabanda na kami. Baka nito ay yung mga putmuling buwak ay mag-fly away. But later on, nag-evolve yung may yung scarf meragulo. At maliban kanita, merakal ding koleksyon na, karing scarves at miras na, king migit dinalan. Pinyabangan din kalumuran ko, ala kong seli. At balang neto, nakikwento at istorya. Ini, neto nga ka rin kaluguran kundili. Mga pansin nyo, aliwaya size, aliwaya pangagawa, at tayiyang gamat king libutan. Bakit? Ayang may wala naman ako. Eh ako lang kasi apag-hearing duster, no? Sa nangyari, pinabas ko na at gagamitan ko lang yung TV kanita, ne? Hinabi ko lang ka rin koleksyon ko, star. At iyang mong makakaulima ako ka na ako. Uling ding scarves, Rene, elang mo ka no simpleng koleksyon. Uling Betty, gamit mo naman ka no, king oras, ning tamang kailangan. Kaya bakit ng Cecil nung makanalo ding niya ilong paralan, bang gamit ready king tama niya koro. Yan na, may kumaya. Okay? First thing that you do, anya naman dapat ka nung tandanan. Apat siya mga leksyon, libang king masanting king mata, dapat kapag ipakinabang mo rin ka no. Trisha Mostoles, Patrol, ning Pilipino.